Ni sa bula vinaka tale, ni sa kidavaki tale ena yakavi ni veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua. Right. Na ika9 ni siga ni vula o February, vakanuinui vinaka tu yani ena vanua cava ga o sema tiko mai kina. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Vakarorogo tiko beka mai na nomu retio. Ena frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Se o sarasara tiko beka mai ena vuravura levu cava ga o sema tu mai kina qo. Ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka. Na vakavinavinaka tale tu ga vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks the Butouch, mama. E qo Dems Kakaya. Rogoca qo. Mai. Qo gona na duka veluvelu. Duka veluvelu vakacava, na sote qo se dara tu ga mai na no iko. E cava e mana tiko tiko. Io, qo, iko tale ga na sote qo se dara tu ga mai na no. Vakamacalataka na vuna daru se vakasote tiko ga qo. O keitou na lala ni Dredre Ga Mo Cegu qo, keitou sa dau taleitaka vakalevu na vakadredrei kemuni ena veiyakavi kece sara. Io. Au sa tukuna vei iratou na lala qo, me sa vakatututaki vale ni cakacaka. Me sa tu yadua ga na meteresi lokoloko. Kedatou me tou sa moce tu ga. Na kedra yago ira mai vale. Me tou sa moce tu ga na yasa ni camera qo. O ratou mai vale, kevaka ratou qai via veisiko ga mai, ratou qai veisiko mai. Me ra kece kai. Vinaka, au na vakabula tu mada na yakavi vinaka nikua. Au na vakabula sara tu yani Varanise, bula vinaka Misa Petero. Bonjour. Nanumi tale tu ga yani kina vei Ikaru kei John. Io. Bula vinaka turaga Knight, Bill Tilex Kauwale. Sa vakanuinui vinaka tu yani na yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka tale ga turaga Knight Nasoni Vudi, Viliame Qali Kaono, Alipate Vuloko, Ratu Timoci vata kei Maciu, bula vinaka tale ga Tau Malumu Vatu. Ena veinanumi ga vei kemudou ena yakavi vinaka nikua mai vua na turaga ni koro mai Boma. Ena yakavi vinaka nikua, bula vinaka Karua, Epeli, Qoli Kibua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Ena loma ni JM 229 qo na Suva, sega ni Suva Nausori, Suva Kubukawa, Suva Delaitokatoka vei Koba, vei Roniki. Vakatale kina na loma ni basi ni Island Bus. Veiqaravi tiko na Suva Nausori vei Kalou ni Viti. Wananavu, vinaka vakalevu na veiqaravi. Kemuni kece sara na draiva ni veivale tu ena bogi nikua, vakabibi tale ga ena sivi Vatukoula. Tamai Don. Bula vinaka tale ga, na vakabula sara tu yani Hamilton mai New Zealand, bula vinaka Mels Ratu, Waqadra mai Nadi, bula vinaka Eseta vata kei Jim, Kuluva Street, na vakabula tale tu ga yani vua na Vodo family, Vagauna family, Kolomba, Jokatama, loloma sara tu yani vei koya na gone Driloa o Ouch. O Jim qori? Io. Qori mai Nadi? Io. Sa dina. E message mai vei iko? Sa message mai o koya vei au, qai vakabula tu ga yani vua na gone Driloa o Ouch Mama. Ko gona qori ko tukuna me soli nomudrau naba ni talevoni. O ka sara ga qori. Oi, o nanuma ni o koya qo ko vakasoburi iko mai Malau. Tu mai vei. Tu mai vei na kavetani kumi duka ya. Oi, na cava e vinakata kina o koya na neirau naba? Vei M-PAiSA taka tu mai o koya na me drau ya dua la na bonubonu, me drau ya 30 cent. Io. Tou na vakabula tale tu ga na Suva Nausori, vei ira kece na draiva ni van, Suva Lautoka, Lautoka Suva, Nadi Ba, Ba Lautoka, vakatale kina Suva Nausori, Korovou Suva, se Korovou Nausori, vakabibi tale tu ga qo loma ni Suva Nausori, LM. O nomu viala. O cei na yacana? O Rosami. Oi. Turaga ni Naila, loma ni LM 85 se 83. E tiko loma ni 80. Tavale mo dou confirm taka mai na veitalanoa. Au confirm. Sa tiko sara vei na yalo velavela. Yalo velavela qo na curumi. Oi. Io. Vei dredre vaka ko na 30 cent, sa ko sa tavi ko 30 cent. O koya tukuna mai, o koya na gone sara qori o Jim. O koya taroga tiko mai na nomudrau naba. Na naba ni cava? O nanuma de na tukuna ko na naba ni M-PAiSA, baleta ko via vakauta tiko mai vei kemudrau, mo drau ya $50 na kemudrau sau ni vakasigalevu. Qai tukuna tale o koya, sega, ko via vakauta tiko mai vei kemudrau, drau ya 30 cent me mudrau sau ni bonubonu. Ia, marautaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka nikua, so ra sa tuvatuva tu qo mera na gole ena veivanua eso ra tuvatuva kaya tu kina. Io. So sa tu qo i vale, sa lai veisau tu na ituvatuva i vale, baleta na cava? Ni sa tekivu me sa boi coka, ni sa tuvusa mai na iboi ni kakana mai valenikuro. Dua na taro na veiwekani taroga de mai se dua na mataka ni siga ya, na yaqona. E tekivu vakacava na yaqona, e kau mai vakacava e Viti, Mike? Keirau mai taroga vei iko. Ko i, o cei vakatikina? Kila, e cava na yaqona e vodo vata mai na waqa vata iratou na turaga mai Diu, na Vuda. Se sa tubu oti tu i Viti. Me da vakataroga mada baleta na yaqona. O cei mada qai vakatekivuna me sa laugunu? A taqiri na ka qo, raica, veitalanoa ni yaqona, sa lako mai qo, momo wili ka qo. Qo ra momo wili qo. Tou na vakabula mada vei Sailasa Maniava qo, qo ouch na ivako. Oi. Io. A sema toka mai qo, se macala e loma ni qara, se loma ni qa kilo. Io. Au sega mada ni kila se a kau mai vei na yaqona. Right. A mai tekivu vakacava? Io, ka dina. Da na tou na qai vakataroga tiko. Io, me da vakataroga mada. Na ka ga au qai mai kila au na ko na kena me sigani. Io. O ira na noda qase i liu, o ira na dau mamai. Io, na yaqona e sega ni dau vakasigani vakataka ko sa da kitaka tu qo. Io. Me sigani me madu qai tuki. O ira na qase i liu, o ira na yaqona e dau mamai. Era dau mama ga o ira na bunigone. Oti ya era qai solia vei tutu? Io, sa ra mama, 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 sa qai soli mai, sa qai lose. Lose vana i bo. Na gauna qai mai basika kina na vakasama ni sigani ni yaqona me mamaca, me qai tuki, ena gauna era sa basika kina o ira na wekada na qirimiti. Sa dina. Kevaka iko na raici iratou na wekada na Idia, ira na ka taucoko e vakasigani, ni via caka na maqo me chutney, era musumusuka, biu vana dela ni kapa me vakasigani, sa qai caka me chutney. So na kakana, na rokete, so na kakana era dau kania o ira, e vakasigani, sa qai ra vakasaqara. Sa qai ra gole mai na qirimiti, sa tekivu tale tu ga na gunu yaqona i Viti. Sa ra qai raica o ira, sa qai lako mai kina na nodra veitalanoa. Vakacava na yaqona me caka mada me vakasigani. Sa dina. Sa qai tekivu na kena vakasigani na yaqona ena gauna ra basika mai kina o ira na wekada na qirimiti i Viti. Sa qai sigani, sa qai raica ni sa madu, sa qai ra tukia me rawa ni biu ena isulu me lose. Sa da qai gunuva na kena wai. Ia ko gona au sa via kanaka tiko qo, kila dua na wai qo na yaqona. Dua na wai e sa bokala sara ga na yaqona, na wai qo na yaqona. Baleta? Da gunugunuva tu na bogi, da lai yadra mai na mataka lailai. Na gaga ni yaqona dau tarai keda. O, au sa cegu sara. Ka dina. Au sa tere vei gunu yaqona tale na yakavi. Ke qai dau lose qo na yakavi, au sa tere vei gunu. Qai lai dromu ga na siga? Ia ni gauna ga lai dromu kina na matanisiga. Kaukauwa tale tu na noda. Vaka ga e dua e mila tiko na nomu itilotilo. Au via gunu. Au via gunu. Qori sa vaka ke dua na turaga, o koya na gauna dau mateni kina na yaqona. Na gauna dau mateni kina varau me sogota na lala tete, tukuna o koya, no more. No more. Ni yadra mai na mataka me cila mai na siga, rogoca na tabici. Last day. Vata ka dua na bula vinaka Muni. Io. Koya dau ke yaca buli tu vei koya mai na koro Muni. Na gone qo, keimami mataveitokani, keimami liu mai na koro dau lotu vata na mataveitokani. Muni ya na vaidia na kena na mai muri. Au sega mada ni kila. Dau keimami na koro e liu dau lotu vata na youth. Io. Na youth mai vei iratou na lotu Katolika. Vata kei na mataveitokani vei keitou na lotu Wesele. Keimami dau lotu vata. Dua na yakavi sara ga ni oqo na gone dau gunu yaqona oqo o Muni. O Muni, io. Keitou dabe sara tu ga loma ni valenilotu. Vakarau tekivu sara ga na lotu na metu. Sa tekivu. Io. Sa laga na matanisiere. Me sa oti na masu. Me sa tekivu na soqoni. E sa ni valenilotu Wesele mai na koro, qai rau toka veitikivi ga vata kei na vale vakoro, e? Io. Qai katuvu mai dua na matatuki yaqona mai na yasa ni vale vakoro ya. Io. Oti sara ga na masu ya. Tadang! Tabili sa vaqo o Muni loma ni valenilotu mai na koro. Ei, sa na mequ wai ni vou. Na nomu tara na vavako sa tiko mai dua na tune mai dua na sere vou. Me da lako vata, isa na mequ wai ni vou. E, turaga kei na marama. Mo qai vakasamataka loma ni valenilotu ya. Sa caka tu na lotu ni mataveitokani ya, qai tatuki mai na tabili. A dau gunu yaqona dina sara ga. Sega ni bera ga ko, ei, sa na mequ wai ni vou. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni ni kabani totoka. Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ika9 ni siga ni vula o February. Donu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Sa sivi tu qo na 6 ena vica na miniti qo. Rogoca vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu mai na 6 ki na 7. Qo sa gauna tu ni gunu yaqona. Dua na taro via taroga. Ia. Dua na taro via taroga vei keda, vei kemuni na wekada, vei keitou. Diva mada, vacava mada. Kevaka me a tamata, me a bula vakatamata na yaqona, me a tamata na yaqona. Se me a gone yalewa e dua na vu ni na yaqona. Ia. Ia. Au vakabauta sega ni dua vei keda qo e bula tu qo se dawai. Eda sa na vakawati. Au kevaka me gone yalewa o yaqona. Sega, au sa vakawati ga veibogi. Gunu yaqona veibogi qori. Sega, na kena kaukauwa, e? Ia. Dua na ka na kaukauwa ni yaqona, e? E kauta mai na, kevaka e rua rau veisei, e mata ni gasau, lose na yaqona, cava kina na veitausi ya. Na qai vakasamataka na kaukauwa tu vua, e? Ka dina sara. Kena ikarua, ni dua e lai duguci na watina, e kau yani o koya. Me lai vakaraitaka. E kau yani o koya me lai dabeca tu dua na ivesu waka. Ia sa ka dua na tale. Ka dina o qai vakalialia. Vakataka ga dua na turaga ko sureti au nona tu koro me keitou lai gunu yaqona. Drau lai dabe vata. Keitou lai gunu yaqona, qai tukuna o koya, qai karua, io, na gunu yaqona ni na koro qo. Io, e kemu warai ni dau gunu yaqona vaka na neimami veivale. Oi, sa da qai gunu yaqona ga i vei, vale sili. Kana ko warai, na gunu yaqona kece caka vale vakoro qo sa bose vanuataki. Na gunu yaqona kece na caka ga i vale vakoro. O, qori me gusu i Savu? I Sou. Voleka sara tautauvata. Sega, dua na vakasama vinaka. Gusu i Savu vaqori, qo bata qo e dua tani tala. E dua na vakasama vinaka sara. Kevaka iko kauta yani dua nomu vulagi mo drau lai gunu yaqona i nomudou vale. Vale vakoro. Kauta nomu vulagi vale vakoro. Drau lai gunu yaqona kina. Na kena vakasama e vaqo vei ira. Sa mai vakaosooso tiko ena loma ni noda vale na gunu yaqona. Ka dina. Sa via tevu ibi ni kana o na me ratou vakayakavi na vuvale. Signal toka mo ikusi. Dou toso, dou tevu kina vaya na ibi ni kana. Dua na kona ya, dou sa mai oso toka kina, o iko vata kei ratou nomu friend. Mo dou mai gunu yaqona. Sa ratou via vuli lesoni na gone. Dou mai vakaosooso toka na mata gunu yaqona qo. Sa qai lewa ni bose vanua ena nodratou koro. Gunu yaqona kece, kauta i valenisoqo. Donu vinaka. Iko kei nomu friend, drau gole i valenisoqo, dou lai gunu yaqona kece. Qo vei ira na vakoro, vei keda na toka vaqo na koro turaga i Suva, da tuvalaka ga ena bati ni jala. Me lala ga na loma ni vale. E lala, o dou lai rai mai vaqo, sa ra qaloqalo tu loma ni tano na boto. Sa keitou gunu yaqona tiko i valenisoqo, sa keitou dabe tiko, la binibini cauravou. Io. Ra warai tu ni vakawati qo. Ko ra mai qaravi yaqona, ko taki wai, ko ceburaki kosa. Kerekere me kua ni dua e mate vakabalabala. E? Ena vosa vakaviti ya. Mate vakabalabala. Sa ra lai yali se sega na kawa. Drau. Kua ni gunu yaqona vakalialia. Au se talanoa tiko mada, mo vakacavara mada noqu italanoa. Sorry, sir. Drau qai mai balabala. Sa qai vaqo ko i karua, io. Raici ira kece na cauravou, ko ra qaravi yaqona tu qori, ko ra taki wai, ko ra tutu yaqona tu qori, io. Qo ra warai tu ni vakawati taucoko qo. Ra warai ni vakawati taucoko tu qo, qo sa ra yabaki 25, 26. So sa tiko sara 30 vakacaca, warai tu na vakawati. Sa rauta na Google. Au vaka sara qo, sa na qai caka tu vakacava qo? Karua, ira na gone qo, ira na gone na koro qo. O kauta mai dua na ivesu waka. Kauta mai dua na ivesu waka, o biuta i ke, o tevuka i ke vakavinaka dua na ibe vakabati, o vakadabera kina dua na gone yalewa boini ga vinaka. Mo qai raica e vei ko ra jikitaka. E a ra veivalataka na yaqona. Biu boini ga. Biu boini ga. Ko tiko mini tauni. E vaka tu qori o ira na gone na koro qo. Ia sa dodonu na gauna qo vei kedatou na qase me datou na tukuna tiko vei ira na gone. Ia. Na mo vakawati mai. Vakawati me dua na watimu, ia me dua mada nomu vale, dua mada nomu teitei. Vakawati, baleta me rawa ni na tubu na kawa. Rogoca. Na vosavosa vakaviti, me kua ni dua e mate vakabalabala. Ia, o na yali yani ena dela ni vuravura qo, o se sega ni vakawa. Sega tale ni dua na kemu sosomi. Sega na kemu sosomi. Na vu ni balabala, nona mate ya. Mate ga mate. Kena balabala, gunu yaqona vakalailai, vaqara e dua me lai veiqaravi iko vale, me rawa na kawa. Me, e dua, voleka sara. Tovolea mo bula, me vaka e dua na vunivuji. Io. Se tubu kaukaua tu ga qo sa dua tale sulima. E dua na sere au rogoca tiko. Se dua tale na sulina lailai. Sa dua tale sulina lailai. Sa qai o koya. Sa qai o koya. Na wa ni vikini mai vale. Me kakua vakadua ni dua na vula, me lala, me lili tu ga na vikini. A vakara vasu tu na buaka. Io, na cava vei tukuna tiko? Warai na sere, dua na sere rogoca tiko na Viti FM, e tara sara tiko ga na yaloqu. Ko na sere tiko qo, ko vola toka qori. Io. Na yaca ni sere qo na Ko Raluve Beka. Qori. O, rau laga sere kina qo o taciqu qo. Io, ko laga sere na matsere nei, keirau dau veikaci vei Wax. Tara mada mai na qita, tara mada mai na qita. Tilo, tilo. Tara mada mai na qita ya. Tilo. Sa qai mo lagata iko na kena imatai. Sa qai toka i waraka me kevaka na qai. Ia, sa qai mo vaka mo solia ga vei ira dua na rorogo e daligadra, ko na sere vaya. Ko, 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 ko ra. Koko di roko. Sa, o, lagata mada, Ko Raluve. Ko Raluve, mai nomu vanua sa rauta mo ni lai dumudumu bula. O, what's that? Babaku, roko la me gole, sa gole, sa rauti au. Kuna na nomuni veilavilaki. Oi. O cei, na matasere cava na gata na sere? Qo na Ucu ni Vatu kei Vadravadra. Ucu ni Vatu kei Vadravadra, o cei? Matasere mai Vadravadra mai Gau, ena veiliutaki mai qo sa nei Joeli Temo tiko. Na gauna qo, o koya tu sara tu mai Lakeba, e lai droptaki nona itimi. A mai sereki tu, A lesu tale. Oi, qo na turaga ni Lau keirau dau sa tiko mai tauni. Io, kemudou e sasa vata. Kemudou ga dau laga sara vata tiko kina boya. Qori. Oi! O, turaga cauravou ni, turaga ni Vadravadra mai Gau. Dua na gauna keirau mani sota tu, keirau mani veikilai sara. Ia tu tale tu ga ni rau sema ni veiwekani. Keirau qai mai kila na gauna keirau sa mai vuli sara tu kina, mani nanuma toka me keirau, o koya dau lewena tu na matasere liu na Vatu ni Leba, ni bera ni qai mai veisau na yaca ni matasere, me Ucu ni Vatu kei. O rau se qai tekivu na qo dua na nodrau matasere, se qai oti na volume 1, nodrau tatadra tiko na nodrau matasere, me rau yacova na volume 69. Na yaca ni sere ko tatadra tiko. E na mate, ko dau cavuta na vosa vaya. Ia, ko Ralume beka. Raica qo na noda vakasama, keda na tamata tabu saka yani. Na noda vakasama na tamata sa vakadomobula sara ga. Ni cavuti ga e dua na naba, au tukuna ga volume 69. Sa raica na vanua. Sega na. Tawa na domo. Mai, on. Okay, na yaca ni sere ka rau lagata vata, na yacana na Ko Ralume beka. Io. Raica, ni oti na sere ka tarava qo, keirau na qai talanoataka na talanoa qo. E? Baleta me rawa ni matata tiko na noda veisemati ena veitokoni vaka na Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Au a talanoataka tiko na segment ka tarava na sere rau a lagata vata o Taci o Demesi. Segment ka tarava se segment sa qai oti ga qo? Vata kei, o cei na cei ni gone? O Joeli Temotiko. Joeli Temotiko, ko na cauravou ni Vadravadra. Io. Mai Gau. Na yaca ni sere rau a lagata vata ena katokatoni sa oti, oya na Ko Ralume beka. Right. Ko Ralume beka, rau sa veivinakati tiko o boy vata kei girl. Right. Oti ya sa qai ratou lakovi gone yalewa vakavanua, o ratou na weka i cauravou. Sa dina. Ratou lakovi koya sara ga na nona loma ni vale, ratou tube kamunaga sara ga. Io. Sa ratou tube kamunaga, sa qai dua na kerekere nei tamai gone yalewa. Me vaka ni, vaka me cavutu tiko mai o gone yalewa e dua na vuvale turaga. Right. Sa qai kerekere o tama ni gone vei ratou na weka i tagane. Tou kerekere me se yabaki 21 mada na neitou gone yalewa. Isa. Me se yabaki 21 mada me qai qiri na nodrau lali ni vakamau. Mo drau se wawa mada. Sa qai mani rokova o cauravou vata kei ratou na wekana na itukutuku qo. Right. Mai vei gone yalewa kei na nona vuvale. A regu tu ga. Sa ratou qai mai waraka toka o ratou na gauna ya me yacova na nona 21, me sa na qai taqiri kina na nodrau lali ni vakamau. Dua na gauna dredre vei cauravou na gauna ni wawa qo. Tamani. Mai na gauna ni veilakovi ya kei na nodratou sa na waraka me qai 21st me qai caka na vakamau. Oti na dua na yakavi, mani kerekere o boy vei girl, daru lai vakayakavi mada. Rau lai vakayakavi dua na vale ni kana. Rau gauna rau dabe tiko kina vana teveli, rau sa lai otataka mai na kakana. Sa qai saqa tiko, rau sa qai dabe toka vana teveli me rau waraka na gauna me sa na kacivi mai kina ni sa vakarau na kakana me lai kau mai. Io. Ena gauna kece nodrau dabe tiko qo, raica tiko o boy ni dua na isulu e ologa tiko kina na domona o gone yalewa. E dina. E vica na taro lelevu e taroga tiko o gone yalewa. E baca beka? O cauravou. Io. E tauvimate beka o noqu gone yalewa qo? E cava e... E vuvu tiko beka? De vuvu beka, se cava e ologa tiko ga kina na isulu i domona. Se vaka tiko ga na nona vakatataro o boy. Sa ratou kaci mai na veiqaravi mai valenikuro ni sa vakarau na kedrau ivakayakavi me sa laki kau mai. Sa tucake sara o girl valenikuro, lai kauta mai na kakana. Nona kauta mai na kakana me biuta sobu vana teveli. Ke bale ko na biuta qo na cuva sobu. Io. Na cuva sobu ya, na cuva sara ga i matai boy. Sega ni kauwaitaka o koya o gone yalewa ni vivi tiko na isulu i domona. Na gauna na cuva sobu kina qai tasere na isulu qo. Tasere na isulu qo ni ka vivi tiko i domona. Same time tale ga nona kivi cake o boy me raica yani na domona. Sa raica tale ga o boy ni sa dua na gone bati levu na gone. E dua na gone baria toka na domo i gone yalewa. E sa gone bati levu sara ga. O boy nona raica ga yani. Sega tale ni qai tarogi koya, o cei na wena qo? E sega tale ni qai taro o boy. O boy nona raica ga yani. Sa vakasamataka na lakovi ya. Io. E qai lai tukuni mai me wawa. Vica vata na gauna balavu nona wawa tu, e? Sa va ga qo o boy vua. Sa kaya lo tu ga o boy vua. Isa, na ibe vakabati au a waraka toka me qo e lai vakulataka. E dua sa vakulataka. Sa tucake sara ga o boy. Koya na o boy nona tucake ga ya sa vakadodonu sara ga mata ni katuba, exit. Sa biuta na valenikana. O gone yalewa sa qai lai pick-taka mai na karua ni serve. Sa qai lai pick-taka mai o gone yalewa na karua ni serve. Sa tucake o boy qo vana mata ni katuba, exit. Nona yali ya. Sogoti koya vakadua, Instagram, Facebook, na ka taucoko, na veitaratara vei gone yalewa. Baleta ni raica o koya. Oi, sa mosimosi sara. Na ibe vakabati ka dodonu me qai vakulataka o koya. E dua, a sa vakulataka. Qai lesu mai o gone yalewa me mai biuta na karua ni kakana sa yali na idabedabe. Qai vaqara, io boy, a toka qai Suva, o gone yalewa toka mai Nadi. Boy. Turaga kei na marama, au sa na vakarau rogoca sara qo na sere ka rau lagata vata o taciqu o Demesi Kakaya kei Joeli Temo, na cauravou ni Vadravadra mai Gau, ena matasere na Ucu ni Vatu kei Vadravadra. Ko Ra Luve Beka. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ei, sa tagi sara ga o Ouch, me? Cava o tagicaka, Ouch? Ka mosi na ka, kala. Qori tagicaka o koya na cani sere. Tiko, tiko, tiko. Ko Ra Lulu. Tiko, tiko. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Qo, o raica tiko mai qo, qo Mike Radua qo. E, Rox Nabuta, shh, Ouch mama. E qo Dems Kakaya. E, na vakabula tiko vei Vani, bula vinaka Vani Roga Lunaka Cakau. Io. Sema sara tiko mai Australia, vakanuinui vinaka tiko vei nona yaca. I Wainadoi Veivatulona Mosi, na nona sa yabaki 11 ena siga na nona happy belated birthday. Rosi Roga Luna Cakau. Eni Koro, vakanuinui vinaka tu ena nomu yaca mai Australia. Na vakanuinui vinaka tale tu ga vei Redstone Kadavu. Vakabula tu vei turaga tau vei Redstone Kadavu. Sema tu nomu neiba. Io. Mai Kinoya, vakanuinui vinaka na vuli veitokani ena siga nikua. Ka vaka tale ga kina vei kemudou na sema toka mai qo ena loma ni nomudou tolili. Io. Tou veiqaravi toka qo mai Igiladi, o ratou na gang ni British Army. Donu. Vei Junior SSS. Io. Kei na matavuvale na SSS, sema toka mai qori mai Bolatagane. Ena yakavi vinaka nikua na va happy birthday tale tu ga vei rau na Drua. Right. Vei Simeli Nacagilevu. Donu. Radrodro. Vaka tale ga kina vei Metse Nacagilevu, qo ratou mai Arjun Jiva, vei Na, vata kei Tao Kabu, io, vata kei Mini, mai Namadi. Au na vakabula tiko vei John, mai Hastings, mai Hawke's Bay, mai New Zealand. Keitou yani o Koko, Jim, o Livai, o Mosese, Malakai, Avisai, Ovatia, Simone, Evelini, ena veinanumi nei John, mai Hastings, Hawke's, mai New Zealand. Bula vinaka Temo, vata kei Raibevu. Io. Au na vakabula tale tu ga vei Temo ga qo, Raibevu, kemuni. A? Temo kei Raibevu. O Temo kei Raibevu. Io. Oi, au nanuma de rua na yaca ya. Bula vinaka o Temo kei Raibevu. Vakabula tale tu ga vei Pita Masilaca. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na ikaciwa ni siga ni vula o Feperueri. Vuniwai Jone Domoni, vinaka vakalevu na veitomani kei na dau tokoni tu na Dredre Ga Mo Cegu kei ratou na nomu staff. Io. Ena vuku ni kena dau veiveisau tiko na bati, mai na bati ca kei na bati koula. Excuse me. Ena siga vinaka nikua Jone Domoni. Vakanuinui vinaka na yakavi edaidai Gun Saravula. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Pate Narawa ena Fiji Village. Ena dau sema voli tiko mai Pensamini Nagasima. Qo kerea me votai tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu Pensamini Nagasima and family. Sega ni dau calata ena yakavi. Loloma tu yani na Dredre Ga Mo Cegu mai Niusiladi. Au na vakabula tale tu ga yani vei Moses Saraqio. Kemudrau kila tiko ni sa veisau na yacana na gauna qo. Okay, sa Raura. O koya sa sega ni Moses Saraqio. Raura taka, please. Sa Moses Raqitawa. Oh, Julum, tarai sa tiko na yaca. Au sa tukuna vei iko, iko na gone na kaukauwa ni nomu lamulamu tiko, ni sa dau voleka na lima, me sa dau vakarautaka na gunu yaqona, dua na ka na levu ni gusuna. Ni sa dau gunu yaqona, e sa dua na gone lamulamu. Au vaqo vei iko, iko sega ni macala, o lai raqio tu vakacava. Na qio na manumanu vakadomobula loma ni wai. Right. Na batina, na veikati, vakarerevaki. Ia oqo, iko sa sega ni yacamu Mosese Raqio. Io. Sa na yacamu Mosese Raqitawa. Sai Rokosalu, bula vinaka, loma ni Hamilton mai Niusiladi, vei Jerry Seruvatu Bale kei Sai Rokosalu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudrau ena mataka vinaka nikua Bill Tilex Kauwale. Oh, bula vinaka. Sa vakabula tu mai vei kemudrau, qo vaqara luveni voka tagane tiko, sa tiko na luveni voka yalewa. Io. Au sa tarogi koya me cava me ka koya, au vinakata me rau vakawa rau na vuaka qo. Au ka koya, au rogoca ni dua na vuaka tiko mai Wainunu ka tagane. Rawa ni veitalanoataka dua na vuaka tagane me vakau mai. Ia na vaqalovi mai wai. Wara me qai na vuaka tagane mai Wainunu me kau sara mai vei. Me rau mai sota vata na vuaka yalewa tiko na nodratou koro. Me rawa ni bucini tale e vica na vuaka lalai, baleta me rawa ni rai na vaqo, na vuaka qo e veiqadivi vata na veivuaka, sa mai dua tu na vuaka levu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni Lesi Balai Lekutu, ena yakavi vinaka nikua, ka vakabibi tale tiko vei iratou kece sara na Indonesian Scholarship Fiji Alumni. Na vakanuinui vinaka tiko ena yakavi edaidai. Vakaevei na ituvatuva nikua, oti qo i vei? Siga Vakaraubuka nikua. Dou kila vinaka na bogi ni veiyanuyanu. Au sa baci levu na qiri, sa baci ciqoma tu. Live mai, live mai. The Six Nations. Sega, se bera. Io, sa vakarau on qo. Oi, Six Nations na yakavi qo? Io. Au na qai via live taka ga na timi ni Drua vata kei na timi ni Melbourne Rebels. Rau na qito tiko ena yakavi ni siga Vakaraubuka ena macawa mai qo. Kevaka e warai na vanua mo na sarasara kina ena qito ya, qai sema tu mai ena nona Facebook Live o Mike Radua. Da sa kua ni va live, live vakalevu na veitaba, na comment sa tu qo na Chat Fiji, dau qarauna ga na dakuda, na yagoda, na cavusuki. Au e dua na chat group qo na Chat Fiji. Au sa sese vakasara tu ga. E sa sega ni maroroya e dua na ka vei keda. Sa dua ga na ka lailai. Rau lasa o Maciu vata kei Marika. Biu cake mai na Chat Fiji. Sa sega ni maroroi na veiwekani. Sa sega ni maroroi kina na veiwekani. O Maciu kei Marika, qo Maciu Marika, sa rau sara me rau Chat Fiji. E rau dua ga e rau kita dua na veidomoni lailai. Biu va na Chat Fiji. Io. Au vaqo, ia, sa sega ni maroroi. O cei mada e tekivu na pro, na cava? Io, vei iratou na admin, dau tiko na chat group qo, dau tu ira na kena admin. Au sega mada ni macala vei au na cava eratou raica tiko. Vakasisila na nomuni tovo. Au sega mada ni macala vei au na cava eratou raica tiko na admin. Au vosa tiko. Na ratou na admin ni Chat Fiji. Io, ka dina me. Na sa vakacaca veiwekani sara. Dina sara. Keitou veivakagalu tiko vica na sekodi ya, but keitou vakananuma. E ca sara ga na Chat Fiji. Io, na ka au qai qoroya kina, se mani vakacava na noda vosa. Se mani vakacava na noda vosa. Io, keda da like taka sara ga. Ke tu na nomu dodonu vakataki iko, e? Kua ni follow taka, e? Io, qo sega, na keda na sa tu kina na ca, tu kina na ka kece ya, vaka me na noda vanua tu ni update na ka ca. Io. Eda like taka tiko ga, eda lai tu kina. Ia, da vavinavinaka ni update keda tu mai na veika tale eso. Io. Kei na veiulutaga duidui e yaco tiko mai na veigauna tiko. Keitou na next Dredre Ga Mo Cegu tou sa vakaisulu vaqo. Sulu vaqo me. Tou sa vakaisulu tale, na nodrau isulu ga rau a dara o Atama kei Ivi. Io. Ena gauna rau a tekivu mai kina ena were ko Iteni. Turaga kei na marama, sa na mai cava kina na Dredre Ga Mo Cegu, vakanuinui vinaka, nuitaki ni da na veilomani sara tiko vakalevu, da veinanumi vakaveiwekani, da mai. Au via takoso, au sa tiko vei kemudrau na veiwekani. Na gauna mai cava kina na vakaisulu drekau. Io. Na cava na imatai ni isulu eda a qai tokari, vaka meda coba tu vaka na pikini? Se cava? Kuli ni manumanu. Kuli ni manumanu, e? Io. Sa qai dewa na isulu. I taci. O lesu mada ga va na iVola Tabu, o wilika na iVola Tabu, o na qai kila kina. Sa mo tu mate, boro tu i vale. E, kua ni kesi. Sega, e ko mo wili iVola Tabu le boy. Sega, au via taroga sara ga, baleta gauna cava qai mai curu kina na tavusimalavu. Na were o Iteni. Na tara. Na were o Iteni, na gauna sa rau vakatara kina na vuda o Atama vata kei Ivi na ivalavala ca, a sa qai rai na matadrau. Rau sa qai kila ni luvaiwale. Ni rau luvaiwale. Na peni tale ga na gauna rau a vakaisulu draunikau tu kina, o rau sega ni kila, o Atama duri tu ga, sega ni kila ni luvaiwale tu ko Ivi, o Ivi vei Atama. Na gauna rau sa vakatara kina na ivalavala ca, tukuna na Kalou, drau kakua ni kana mai na kau oqo. Na gauna rau qai vakatara kina na ka e vakatabuya na Kalou, a sa qai rai na matadrau, rau sa qai kila ni rau luvaiwale. Baleta gona ni rau sa vakatara na ivalavala ca, sa qai tukuni ni sa qai cakava na Kalou na sulu kuli ni manumanu. Ena vanua sa qai tekivu kina me rau vakaisulu na tamata. Me yacovi keda na gauna oqo sa tu na isulu. Ia vakacava mada kevaka me a tu mai na were o Iteni? O, warai na ka kece au kania. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa vakanuinui vinaka tu yani. Kevaka me sa na mai cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Rau tiko la qori. Kevaka me vakanuinui vinaka tiko, Punjas. Kevaka proud sponsor of the Fijian Drua. Qo na itokani Rocks na Buta Ouch Baba. Awa, awa, se bera ni cava na ka. O koya qo, kevaka me a luvaiwale tu na were o Iteni, sa qai o ratou na Elvanich na lewe ni ra dui noka ga lo. Na gata sara ga me wavivi vei koya. Sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Vinaka vakalevu. Sa na tauri mai ga. Ana mai ga mai gona ga, tawana numa ga ni wabuli ga mai ga e dua. Na kai quru sa tu ni koya. Se qai luvaiwale o Ouch na were o Iteni se qai. Lala na vico, na vico kece. Ratou veicicivi tale bulumakau yalewa. Rau dui dro tale na laione. So na tamata sucu mai vaqo, mai liu tu. Ei, ni moce ni kalougata qo na itokani Rocks na Buta Ouch Baba. Qo na itokani Mike Radua. Ei, qo James Kaka. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena macawa ka tu mai. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.